Ero YouTube account yaito Getembe TV nero Facebook account yaito. Aiga ase studio nonde na abana abwo ewiki eri natwari twakwana tugateba ng'a abande mbare natebeti ng'a bachiche so I don't know why others didn't come but uh, we are privileged that these are here and when all are here ndio tuna sababu tuko hewani na wao wale ambao hamkuweza kufika Tunasema kwa sababu ya hilo. Lewis, timaeti asore lakini nende ntutore eyemo ase emo ase TV yaito ya Getembe. Lewis nomo eh, director ya Sacred Ministers yakanda one on one awante ng'a mbakwane mwensi pi Sacred Ministers before mwende Sakai team onte na make sure umetangaza kila mtu kwamba tutakuwa huko na tutapeperusha matangazo haya moja kwa moja korwa ase egetaseni kia Getembe na nagotebi ng'a YouTube yaito Getembe TV and FM, Facebook Getembe TV 0726447367 0726447367 na namba yetu ya SMS. Ikiwa utatupigia simu kwa kuuliza swali watoto hawa, make sure unajua majina yao na kama utauliza maswali ama utaniuliza maswali au any comment we are bringing these children so that we may know what the children know about our teaching God, do they really know so nitawajulisha ni akina nani before we do that sms agara wache nione huyo agara uh, arama kutoka mwembe kisi wimbo wa magena youth ayubu hiyo ndio request yako wachakire gwaka chisimu hope you are doing good mm-hmm. uh, that i can call sawa okay abondo chuna kurika and then 0719 mkate Enoch kama kawaida sheri wa nyapara 4 niko ndani hadi tamati nanaondika igasi studio anarigereria buya nabo kondra kinkaranse tiga iga muna nkogendereri one on one paka ekero togokora oh yes nchenkoro kwa mkate Enoch mi naitwa mkate Enoch mtayarishi wa kipindi hiki unaitwa nani I'm Brenda Ondara. Brenda Ondara kwenu ni wapi Ogembo. Ogembo nozini mama omino ngegoro Jane Ondara. Jane Ondara tata omino Kennedy Ondara. okay patie huyo mwingine Aha. My name is Gracious Peter. Gracious Peter Gracious Peter ulikuwa unatoka kwenda Egesa hiyo route ama where do you come from Ogembo. Pia wewe ni Ogembo okay that is nice eh wazazi wako Peter Makori, Peter Makori Edna Peter. Edna Peter oh yes Bye, bye. next My name is Felgon Ondara. Felgona Ondara I come from Ogembo. oh yes My mother is called Jane Ondara Jane Ondara and my father is called Kennedy Ondara. Ken Ondara yes my son My name is Finley Umbui. Aha. I come from Minyinkwa. Menyinkwa My father is called Daniel Umbui Aha. and my mother is called Helen Umbui. Mbuye. Good. Eh, baba yako anafanya kazi gani? He's a pastor. Ni pastor, ni district pastor? Yes. District anafanya gani? Nyanchwa Station. Nyanjo Station. So ni pastor wangu, si ndio? Good. Na mami? Ako hapo. Tumemaliza. Ba- Dadi anafanya kazi gani? Ni askari. Askari. Anaweza kushika ukikosa. Anaweka pigo. Okay, na mami? Ni mwanabiashara. Good. Business lady. And then Precious? Daddy yeye anatengeneza simu, Aha. mami yeye anashona, Aha. anauza simu Okay. na ni photographer. Ah, mama yako ni photographer? Wow, that is nice. Aha. Leo mingine? Babangu ni askari Aha. na mamangu ni business. Business lady. Good. Now, eh, kuna kitu nataka kuuliza hapa. Chana, nyinyi ambao mnapiga simu, ngoja kwanza. Tujafika hapo. I know you are waiting that we do that. Lakini in a short while tutakuwa nawapatia nafasi so that you ask questions whatever you want to ask. We will do that. Ekio nkoenda tere bali mwensi mutete kubori nko baande libaga mbodi abana aba amaswali. Hmm? And then uh, tuone vile inakaa. Na bawa tonyara gweteraga muna twensi tokobori kuruga. Now, Eh, mtoto wa pasta eh, nomateke usi Okay. Ake igo nokemanyete ake taibo? Oyo okare nkore mino. Wa mwisho. Mtoto wa mwisho wa familia ekegusii naki akorokwa? Okay. Precious, omwana omoke, omokogoti, obe nakwansi, bono nari enyango bekoroka pole. Hiyo ndio ilikuwa jibu. Akorokwa omokogoti, correct? Naye omoke. Okay. Sorry. Pole nabigwe ebi nebiana aye. Kende nkio gesari getikoruga. Kobori iga abaibori mwensi namokoenda koruga abwo bila tunavyouliza wote na mwensi namokobori koruga. Igo ore omokogoti ominto. Magokoro omino naki akorokwa? Magokoro omino naki akorokwa? Precious, magokoro naki akorokwa? Mary Makori. Oyio ning'o? What is magokoro anyway? Grandmother. Grandmother? From which side? Ng'a abamagokoro bao naki bakorokwa? Ng'a amarieta abo? So Mary Makori ni grandmother from which side? Getuki. Eh, wa ni grandmother kutoka kwa dadi ama kutoka kwa mami? Kwa dadi. Kutoka kwa dadi. So grandmother kutoka kwa mami hujui? Aya. I know my. Unajua grandmother? Ebu eh, nipe grandparents, majina ya grandparents wako wote. Unasema huyu ni wa kina dadi, huyu ni wa kina mami. Aha. Evans Kichaba ni wa mami na Junis Kibagendi ni wa dadi. Oh yes, patia presenter wa watoto. Aha. Elizabeth Gechemba ni wa dadi. Aha. Sabina Mora ni wa mami. Ni wa mami. And then babu? Paul Aha. Manoti Ni wa kina? wa dadi. Aha. Wachana kuibia wa mdomo. mami. Ume umeanguka dadi amekwambia. Hapana. Aha, tuendelee. Wa dadi sijui. Haujui vile anaitwa? Eh. I think I love that. Eh? Thank you. Patie huyu ndio tuone. Nijue kama anawajua. Aha, grandmother Sabina Mora Sabina Murani wa kina nani? mami. Aha. Alafu Elizabeth Gechemba Aha. wa dadi. Aha. Grand grandfathers Paul Manoti Paul wana wa mami. na mami. Wa dadi sijui. Precious. Aha. Mary Makori wa dadi. Aha. Evans Makori wa dadi. Aha. Na wamami wote siwajui. Sikuwafikia. 0726447367 abana bamanyeti ng'ina koro bonsi hiyo sasa sio mimi tabakosa ntaja awa thank you because you are very faithful nyinyi mkodoe you speak the truth unaona vile inakaa hakuna mtu anatuuliza si, si wao ni maranga lini ya mwisho ulienda kwa kina baba kwa kwao mami December. kwao mami hii December kwao dadi December. December. So ulienda siku ngapi kwa kina mami na siku ngapi kwa kina dadi? 4 4 ama 2 2. Tumika mic. 4 4. 4 4. Okay. Patia Aha. Umewahi enda kwa kina mami? Yes. When? December. Hii December. How many days? 1 week. 1 week. Umewahi enda kwa kina dadi? Yes. When? 3 week. Oh, December. December. 3 weeks. 3 weeks. Precious. Umewahi enda kwa kina mami? Aha. When? December. December. How many days? 1 week. 1 week. Na kwa kina dadi? Last niliona shosh kwa nilimwona hospitali. Ulimwona hospitali? Haujawahi enda kumwona akiwa vizuri? Thank you. That is wonderful. Aha. Nilienda kwa mama ya mamangu September. 1 week. Kwa mama ya babangu nilienda for 3 weeks. For 3 weeks. Yes. Well. Getembe TV, that is our uh, Getembe TV, that is our Facebook account, Getembe TV and FM. Eh, ndio section ya wa, yani ndio hapo unatupata kwa kupitia kwa mtambo wetu wa Facebook and YouTube vile nimekufahamisha hivyo. You can imagine abana mbanya kogenda abana mbamanyeti baibori babo ntebi goetera ase gabu ase Facebook nabo ogontebi goetera ase mitandao inki okwegera korwa ase abana abaiga gose inki okwegera. Christopher Atandi live from Morangi Kenyambi Murang'a mikae pamoja paka tukure Enock Nyambane korwa Nakuru City and then Fred Moga korwa Nyakomisia and missed call ya Fred Moga and then Rose Michiemo Edel Monte eh, Vincent Ombae Tabaka and then Otiso Morara eh, Babu nere nkorwa ase akorokwa where Bobasi Nyamache and then Victor Mondo nonde iga korwa Kiru nonde iga iga Paul Nyans Collins Otiso Morara nkorwa Bombasi Rhoda Ruth Korwa chinsemo chiria chia Jeddah, that is in United Arab Emirates, Gilsa, korwa Magwagwa niko present, omoseri bw'egesusu Nakuru City, Nakuru City, and then niko ndani. What is your question? Gose ribori riao ndiriri ase abana buna aba iga, gose what is your comment from what the children are saying here ng'a abana mbamanyeti. Okay. Now, eh, presenter. Nimesahau hiyo jina yako sasa, it's okay, unakuwa presenter wa watoto. Unajua brothers wa your dad what? Yes. What? Najua. Yes. Hebu tuanze. Shem and Tom. Shem and Tom. Yes. Unajua aunties wake wao. Do you know them? Yes. Lillian, Lillian. and Jane. You must be sharp. Do you know the sisters of your father? Yes. Judy Judy, Ivo and Margaret. and Margaret. Wameisha hivyo? Yes. Patia Precious. Precious. The, do you know the brothers of your mother? Two. Two. Yes. Wengine wajui. Nawajua but I don't know their names. Their names you do not know. Yes. Do you know the sisters of your father? He doesn't have sisters. And brothers tu peke yako nao. Yes. Do you know the brothers of your, of your mother? Brothers, yes. Unajua majina? Lakini sio wote. Unajua ngapi? Wawili. Wawili. Yeah. Their names? Wa mom, brothers wa mami, mmoja anaitwa Cosmas, mwingine anaitwa Daniel. Okay. Sisters wake? Sisters wake ni Betty na Priscilla. Hivyo ni wawili peke yao. Eh, Na brothers hao ndio peke yao wako nao? ako nao lakini siwajui majina. Hauwajui? Thank you. Wewe unawajua? Niambie the names of brothers wa mama She doesn't have brothers. na sisters. Josephine Josephine. and Lillian. Hivyo tu. Yes. Hivyo ameishi. Patia huyu tuone. Mwana wa pastor, pastor's kid, PK. Uno mwana wa pastor wa district yane. Eh, Daniel, Pastor Daniel Mbui. And then, mama ataba mraba mwa watatumi. Haujui. Na sisters wake? Yes. Unajua what? Two. You know only two. Who are they? Pamela, Pamela. and Hivyo tu. Wacha tu kukasirika hivyo. Hivyo tu. Pamela, well, hivyo you are a darling to these children. We are doing this. Again, to karim na bono kurugaiga. Like this is the fact about our children at home. Bana to very school, they speak good English, they speak good Swahili, and then they do not know their relatives. Your children do not know your brothers and sisters. Bana baino bamanyiti bamura bamwabo. That is the first part, the sad story. Eke kwa na tenga ntubwate children's desk. Like they are very innocent. They are here. No chwa rombaru nyo kobisa nga o ngani manyete ko sene bire. Bakote ikimanyeti. Period. So abana bao ekero bagocha kogenda. Musa egagotebia Joseph. Iga akobatebia ase egetabu keria kia ki'omochakano emerongo etano verse, akabatebia ng'a swear, he brought them together, akabatiania agateba ng'a ekero Nyasae arabachere na ekeene nabachere, take my bones with you. Good. Done. Eh, naki gwanteba korwa? Finley. Finley. Seino nkai? Ushago. Eh. Manga. Manga ere. Marani. Manga ya marani. Manga nere marani. Marani. Manga ya kitutu masaba. Togweti manga marani manga kitutu masaba ere. Marani Kisii county ere. It's okay, wewe uko sawa. Wewe una shida, wewe tu unasema tu ukweli. Wewe eh Marani igere Kisii county. Kitutu Masaba igere Nyamira county. Omwana is very namanyete wewe umesema si unajua kweli. Period. Kae nyaruka ya nente gochia. Kwenu ni wapi? Suneka. Sino nsuneka. Ebu yaye no gabwa tigare tago dawo tengene. Sino nsuneka. Suneka are. Kwa kijiji bado cha Suneka. Eh? Kwa kijiji cha Suneka. Kijiji kya Suneka ni town. Okay. Precious. Sino ngai. Egetuki. Getuki ya wapi? Anoko chini ni Kerongo. Kwenda Kerongo? Kerongo iko wapi? Hapo karibu na Nyamonyo. Oh, kumbe at least unajua. Umachoe, si ndio? At least unajua. So ke nyorokino ni Getuki. Okay. Sawa. Sino ngai. Nyamiobo. Sino Nyamiobo. Ogembo. Iko ndani ya Nyamiobo. Ni gani iko ndani ya ingine? Nyamiobo iko ndani ya Ogembo. Okay. So Nyamiobo ndio kijiji cha Ogembo, si ndio? Ogembo. Hapana, Nyamiobo ndio Oge. kijiji. Ogembo ndio town. Huyu ni sister yako? Siponi Suneka. Hapana. Sema sema Suneka. Hapana. I think I'm loving this. Oh, bana bana ba chief inspector. Chief inspector lo tumrole go go bana tadu go chaka. Era ma tena masaka go saka. That is the truth. No, it's okay. You are saying abana bao, do they know where they come from? Ekenyoro kiabo. Ai gwate manga. Kwanya gotio. No maete bonoro. Kenyoro kine gikuru. Domanyeti. Okay. Mumuru mwa soko no maete no no. Ndugu ya babu unajua hata mmoja? Wewe unajua ndugu ya babu hata mmoja? Hapana. Wewe unajua? Wewe unajua? Hapana. Okay. I think I'm enjoying this. 07. Kubwata chisimu kurwa simole na wewe muligire kurwa una nche na bonkumeti na bonkumetiwa. That is why I brought them mwanze kujua. Family life ni yakitokora ikanisa yaitu kwanza kanisa yaitu abasabata ba Adventista if our children do not know where they come from. Na kumura batenga inu naba Israel, Israel ga kale gurugari nabo bali gaiga. They do not know their village. Let's start from home. Kuyana gontabinga mochakere Jerusalem, mwanda Samaria, Judea, kogenda kogenda mukure. Nganda Judea makano chigai. Kerengeri kia onkereki ntabie ase enambeyo bonta gete abantu baraburi swali kurugari. Esimio kongakera 0726 44 73 67. Nere namba ndagete ngakire simi ekero kombori swali wose ogo comment igoro ya abana aba as they are speaking the truth and the truth only. Abana bo abana boka bakwana kene ne kene kioka. Kerengeri kia onkereki ngakire simi ase namba eyo osondikira SMS ase namba eyo as we do that. The best bread in town, Mkate Enoch. I am your host this afternoon. Bana baino mbamanyitso. Bana baino mbamanyiti bamura bamino. Present. Chakuliza. My brothers wa daddy. Si unawajua? Unajua wanafanya kazi gani? Hata mmoja hujui? Precious. Mpe mic. Najua brothers wote. Lakini sijui kazi zao. You don't know what they do. Okay? Wewe unajua brothers wa daddy wanafanya nini? Najua mmoja. Anafanya nini? Ni Mugambi. Ni Mugambi. I think I love that. Ni chief, si ndio? Okay. Maiti ni, ni chief ama ni motuleti? Eh? Mochogi. Unajua? Omochogi wata gose omogambi? Omogambi. Omo chief anavanga ile kofia eh, na hizi vitu hivi. Ah, ah. Igo no motuleti. Igo bamanyete lakini they are there. What is your take? And then na wewe? Brothers wa dadi unajua anafanya nini? Moja. Ah, unajua anafanya nini? Is a teacher. Is a teacher. Good. What can we say about this? Utasema nini ikiwa watoto wako they do not know what they are. Okay. Sisters wa mami? Wewe unajua? Na wewe? Mpe mpe mic. Aha. Najua mmoja. Anafanya nini? Ni is a business lady. Business lady. Precious Mmoja. anafanya. Weka mic kidogo juu. Najua mmoja. Aha. Alafu anafanya ni business woman. Aha. Na wewe? Mmoja ni business lady, mwingine ni teacher. Okay. I'm enjoying the program. Sasa hivyo ndio tulikuwa Teresa Kemunto watching from Karatina. Teresa, abana bao mbamanyete eki bamura bamino basibati bamino. What is your take? 0726 44 73 67. Bana mbamaiti bamura bamino bamaiti basibati bamino mbamanyeti seino ekenyeru gia seino nakigekorokwa so tubona murato tebi nyoya mbana baino mbamanyeti mwami mbamanyeti inspector bana baye ayo mu nzuneka Edi mami ulisema naitwa aje? Jane Ondara. Kwao Jane ni wapi? Sunek. Ndio Suneka. Ulisema this, I love that. Amonjali. Wakwenda uchiabu. I think New Life na lero nere mukate. Ne otenga Family Life na lero nere mukate. Asa aba Adventista abanto bate batebereire okorwanerera ebirogo ase chikanisa nigo bebete obokoreria ase chikanisa birete nigo abapimete chisuti chingaki echi. I think I love this. Thank you. Ru oyagwaka korujenda oyatotageti gosori agotebeke na lero Family Life nere ebinto bateberete neokorwanerera ebirogo ase chikanisa. I think I love this statement. Thank you Baba, because of that. Our children do not know where they come from. Our children do not know your brothers, your sisters. Tibamanyeti nonya kerengeri kiao nkereki. Gose mwensi omwakumie buna nakumie mpaka mwasinyi gwake simu. Ng'akire simu bono, I'm picking audio calls. Nechi SMS na bali morare bado na pia nachukua hizo simu as we do this. I think I am loving what the children are saying. Katwa kore kurugabu. Now let's go. Ine ya topic ere nana yarenge kuruga iga and then tuchake kuru igarie as we do that mundu wake simu and then your memory verse Precious. The memory verse comes from the book of John, chapter 13, verse 14, and it says, I, your Lord, have washed your feet. You then wash one another's feet. Wow. That I, the Lord, have washed your feet. You then Wash one one another's feet. Uh-huh. Baba, wasuneka. Uh-huh. My memory verse comes from the book of John, John. chapter 3, verse 16, It says, which says, Uh-huh. I am for God so loved the world, oh yes, he gave his only begotten Son, whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Amen. Another one. Jeremiah chapter 29, verse 11, Says, which says, Uh-huh. I alone know the plans for you, uh-huh. plans to bring you prosperity Oh, and yes. not disaster, plans to bring you about the future you hope for. Amen. I'm loving this. Uh-huh. Precious, another one. Proverbs chapter 12, verse 22, Says, and it says, God hates liars and is very happy with those who keep their word. Hiyo hujaisema vizuri, iseme kila mtu asikie. God hates liars. That is the book of Proverbs 12 verse 22. 12:22. God hates Liars and loves those who keep their word. and loves those who keep their words. Nyewe mwenge koigwa igwe gefunga ekio Nyasaye igangete abanyaborimo naende iganchete baria bakogenda na amang'ana ari bagokwana mereng'ani 12 kebungo kiaye 22. Presenter. My memory verse comes from the book of Luke chapter 16 verse 23, which says, If you love those who love you, what credit is that to you? Even sinners love those who love them. Oh, yes. Bana abanyabibe banchete bari babanje bari babanchete. Another one. Obadiah 1 verse 3. It says, Says, You live in a mountain fortress because your pride make you feel safe from attack, but you are mistaken. Oh yes, repeat that one. You live. You live in a mountain. You live in a mountain fortress because your pride makes you feel at makes you feel safe from attack, but you are mistaken. Oh yes. Mumenye tabu asema betu Obadia 1 verse 3 says mpea huyu huyu hajasema. My memory verse comes from the book of Genesis chapter 1 verse 1. It Yes. says, In the beginning God created the earth. In the beginning God created the earth. Abumo chakano Nyasaye akaetonga ense. That is from Vin. Sindio? Vino Mbui, umwana wa Pastor Dan. Tatokwenda nera kurwega. Pastor Dan no mo pastor we district yane ya Nyancho. Ninaenda better living. Eh? Takuja kujua sawa? Ndio kanisa. Sasa. Eh? Hapo hapo kwa pastor, yani better living Getembe. Sasa good. Another verse. Imeisha. Poem. Nani anaanza na poem? Okay, twende. A good, a great Kenya. Bring trees, dig up holes, and plant them. Yes. We will make Kenya green and call the rain. Obey the law, stop crime, and report lawbreakers. Will and live peace. Bibles are dirty, staining your hands, corruption smell as a bad rotten egg. We will make Kenya dance to patriotic song. Assemble the community, east, west, north and south. Sing the anthem. We will make Kenya great and rich for all. Thank you. Wow. Patia huyo mwingine mwenye ako na poem. In front of his Felgon Ondara, ready to present to you a poem entitled Love and Care. What can be done on a child on the streets? What can we do to help meet their needs? Each child will receive enough food, clothing, shelter, and education. Actions speak louder than words, it is said. So above all, my actions should show I'm guided with the value of justice and respect for all. Are you ready to answer the call? It might be hard, but we can raise the alarm. The street life is rough and results in much harm. Now we will see more love and justice in our community. Thank you. Right. That is nice. And then, kuna nini ingine? Umejiandaa? Umekuwa na nini ingine? Domestic animals. Okay, domesticated animals. Hen, sheep, goat, cow, donkey, horse, camel, dog, cat. That's all. Okay. Then, Types of fruits. Avocado, banana, watermelon, passion fruit, kiwi, mango, orange, blueberries, blackberries, apple. That's all. That's all. Unajua? Ingine? Hakuna kitu nasema? Tell us wild animals. Wenye unajua. Lion, Lion, tiger, tiger, cheetah, cheetah, rhino, rhino, buffalo, buffalo, lioness, lioness, rhinoceros. Isn't it? Yes. Okay. Types of insects. Bees, Housefly, mosquitoes. Those are insects, isn't it? Good. Think. I absolutely knowing children's desk. Bible order. Bible order. Genesis, Genesis, Exodus, Exodus, Leviticus, Leviticus, Numbers, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, 1st and 2nd Samuel, 1st and 2nd Kings, 1st and 2nd Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Song, Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malach. New Testament, Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, 1st and 2nd Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, 1st and 2nd Thessalonians, 1st and 2nd Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, 1st and 2nd Peter, 1st, 2nd, 3rd John, Jude, Revelation. 56. How many books are there in the Old Testament? 39. How many books are there in the New Testament? 27. Good. I think I'm enjoying the way you are saying. 07 26 44 73 67 is the number to call and text right now. Obolia bana abaigari swali ama uulize chochote ama comment on what you've learned today. Kartokanda emo ase eyende Sheila wanya para 4 nera no wale gaiga onera ngoseka lakini onera tamaitibu ya inakurunga jarwete akana kurugaiga ontebinga abantu bamwe. Okay, baba irieta ria uri kigusindiriri Mora. Mora. Sawa. Mama mina kia kuru kwirieta ria kigusi Nyarangi. Nyarangi. Precious. Nyambeki. Ni liao lia mami Nyasuguta. Nyasuguta. Patia mtangazaji. Ondara. Ondara ni jina yako. Ondara ni ya dadi yako. Nyabisi. Nyabisi. Si Nyabisia. Nyabisi. Okay. Mami jina yake? Nyarangi. Nyarangi. Patia huyu. Kimaiga. Kimaiga ndio jina yako. Jina ya mami? Nyaboke. Dadi jina yake? Ikeusi. Ombui. Ombui ni sokoro. Sokoro yako anaitwa aje? Simjui. Thank you. Wewe ni mtu mzuri. Unasema piga bana bakabacha asende ngoro buru no bwabo. Hajui akujui mahali anaficha. Nyinyi mbinguni mnaenda. Unasikia? Muongee tu kweli kila siku. At least that is what we are doing. That your children hawajui sokoro yao. Aya. Sokoro yao ni kwa. Paul Kimaiga Manuti. Olionde? Ule mwingine wa dadi simjui. Umuji? Eh. Ngeno wale ngomia. Bana no mento sokoro yao lakini bamanyeti. Kogenda. Bana bamanyeti no nyensobo that where do they belong? Ine asomenyete no mwana manyete so. Sobo umwana nkai. I think I'm bringing you in. Don't you? Edagika yamo ekarongorangeria omonto korokwa matundra. Nisaidie kiti. Garawa wega tetomende kero kamombe kere garia and then tunapoendelea kuongea goche gaya. Bikira bikira no niga ekere mwako ya ndebi abana baye. Iga chugo chabon. Chugo chaga iga. Ontebi abana nisaidie hii. Ako nayo. Asante. Eh, at least kwaigure. Naigure nasekire nanyarekire. Abandu bao, abandu sobo nsuneka. Akumiri. Abandu bao. That is the best. That's the best That I is could why you give. are my friend. And when I can I go go bachika bache, I think I'm enjoying. Yeah. By the way, Gentona committee, I gave abana bonsi niliwapatia chance wakuje siku kama ya leo and then asa bantu bali bonsi baagete simi ni mmoja mwenye amekuja Precious na mwenye aliomba nafasi. Hawa niliita wazazi wao oyo na monyora pale nafasi tu na mtoto yanagoire studio and then he's playing the key role. Baba, you are good. Wewe sasa ndio tunakuwa tunafanya vitu zetu nyanjo. Lakini ntai bon asai tuchakire mwao bana bao omusomo nsuneka omusomo enyabisia nyabisi nyamiobo It's okay. at least yes she knows eh, nakana kurugani where did this rain started beating us? For one, I have to excuse abana because abana bagasomera. Into us simna thought abana bara batige they are very innocent and they are very true. I really don't know asireni yachagete gwakera, but abana we must excuse them at times. Yes. Kiara muna abana bambaro chisokoro yabo, my father that is. Yes. He died long time ago, even before I married the mother. So mbarochi nakio roche batamaithinga sokoro ya ya yabo ni ngokuru on my side. But my father-in-law moyare and my mother-in-law from the parents of my wife. Nakio roche bamumanyite muno. Ago janka bamaite my mother weka, who is now all 70, she's 96 years old now. And 100% of her time nakobera 90. Timaite kare bagotenga bakogenda mwaye once care every day my mother no. Eh, nga September bachieto. Nga September bachieto. And Abu nano bamenyete. Aha. every day my mother was jagera saa mbili nokonyora are mwane. Twanywa echae twakwana bamukoba bamwire nse china amache. Bono rende ekero bachete September ngochi konteba bare ng'a September eri bachiete inke baite okoro. Yeah, no tore na barabwo. No, that is these children batanga they speaking the truth joke. That is it. Nekene Yani bagokwana. ekena kiabo from inner them. Eh? Eki nekene bagokwana. Bagokwana nga ekena kikere. Abana aba asibona bona na kuwakilisha baibuli bonse. Yeah. Tena bona we've taken the side ya baibuli nga how is it going to happen nga? Abana aba asibamenyete do they know I can so say can so that. Sincerely, we have a lot of work to do. Ogo ko kwegeria abana baitu bamanye kene ng'aki ase bamenyete. How are they related to the neighbors? Yes. Do we have neighbors who are their who are their uncles, cousins, relatives? Abana bamanye ng'a oyo ne uncle yane, oyo ne my cousin, oyo ne such like. Lakini we have lost that track. Kiara abana bakoboka saa kumi na mbili bachete school. Bairana saa kumi na mbili baragera na korara. So Saturday tuende kanisa. Ono we really have lost track kobaegeri ng'a oyo this your uncle. Muna bonekera abana bana batenga bamete only two brothers. I've got very many brothers. I know that. Yeah, my elder brother akoro Kefa. Kefa mbamu maete kia no murwairare. My second brother akoro oyo kombwate akoro Tom. Tom oyo atenga no mugambi iga okorega ase county council. As an inspector. Alafu oyo Good girl. oyo Ruringo ne Ruringo mugambi bono he was a member of county assembly. Lakini currently he stays in the US. I've got other brothers with nyumba chini. Naro koro Joseph Ondara, Alois Ondara, David Ondara, Jason Ondara, William Ondara. These are my brothers from the other house, from other mothers. Yes. Lakini from my mother, na watoto bane. Bane. And the two sisters. Ekiane kada mbuya watenga, one akoro Margaret Ondara, and the other is Judy Ondara. Judy is a teacher, iga agetembe primary. And Margaret is a business lady, no, I'm in the Sindo. Ewa. Meanwhile, presenter, chukua hiyo, washe kwenda juu. Wewe kwa mtu akirene. Kwenu kutoka juu. Huyo neighbor kutoka juu anaitwa nani? Alois Ondara. Alois Ondara. Mko related naye? Yes. Who is he? My uncle. Your uncle. Yes. Mke wake anaitwa nani? Nyabonyi. Nyabonyi. Yes. Good. Na hii side kutoka hapo kwenu kutoka hivi hii side ya hapa. Hapa mahali miwa iko hiyo side. Nani yako huko kwao ni? Tom. Tom. She's my uncle. He is your uncle. Yes. Ni aje? Yeye ni brother ya daddy. Ni brother ya daddy. Hapa kwenu kutoka huku chini. Ni nani yako huko? Ni Joyce. Joyce? Ni auntie yangu. Ni auntie yako? Mume wake? Sijui mume wake venye anaitwa. Thank you, Pacha Precious. Precious. Unakaa Egetu? Okay. Hapo kwenu kutoka juu nani anakaa huko? Wandigo. Ndigo, jina ingine? Mke wake? Mke wake Teresa. Teresa. Ndigo anafanya nini? Sikujua kazi yake lakini alikufa kitambo. Oh, na na mke wake? Mke wake ni Anafanya nini? business lady. Business lady. At least you know that. Eh, patie huyu tuone. Kwenu kutoka juu, nani anakaa huko? Makori. Makori. Na mke wake? Esther. Esther. Na Makori anafanya nini? Businessman. Businessman. Mke wake? Business woman. Business lady. Okay. Na kutoka chini? Bundi. Bundi. Mke wake? Alikufa. Eh, okay. Huyo bundi ana, ah, anafanya kazi gani? A farmer. A farmer. Good. At least we think chijira nyimanyire nga baroma maitu. But they do not know. Akakuchika. Now, as a parent, bona wakilisha ba- ba- Bible wants speak. Are we doing justice to our children? Honestly, we are not doing justice to our children. I think as we started, we have lost track because of engagements ya Bible, because of a lot of work, because of the pressure of the economy, because of the pressure of so many things, vis-a-vis other pressing domestic issues. Ono tugeta wano nyakubegeri ngoyo no na wano muna Brenda kwa nanga kurmaate mwane Joyce nere jirani. Joyce is my my daughter-in-law. Mugako ene kasi ni yako Joseph Okindo is a sana elder Ogembo SDA Church. Ono nsachino mwana akoboka igoro murangu basi ogende sukuru ama ngoyo. Mwa Joyce. Amwa Joyce. Ako mwa Joyce ana tuke bididi. Bono mama Joyce. Thank you. Uh-huh. Nandi kero konyo Joyce nere bakunyo gukwana naye wanda mugako etabwa time ni is a retired teacher. Ono so we have lost the track. I think it's high time bona abaibori. The little time tokonya tuli na abana tuchakobegeri how we are related to our people. Eh tuchakira our parents nabono ichomboli my my grandfather nero nero gembo yuko ngogembo. Eh. Yeah, no isegare nkokumatagaro. My father na wa the other brothers were 22. Bonse pinimba manyite. Bonse piba mamurabo gembo bonse piba asirire. At least I know, I know. All my aunts nibo maete na abange basirire except two. Ndoni manyite. Because I used to stay with my parents bangereza oyo na onyare onyare lakini with lifespan eh, munegenderete iga I think we need to have time with our children tubegeri. Eh, ono ntobarigeria amasomo ka. Tubegeri why relationships are important. Ene kero na bakina ntoja konyoa ba mess up with life. Baibuli mwensi sing'encho chinga chindeta abana bagendeka ekero tugweti ng'a mbamaete baibuli babo bamaete babo Joyce bamaete babo Eh, chinga chinga kichiri. It's been wonderful having these children here and that they've at least batoire ebicha boronge ya abana baitonka. What do they know? Nki bamanyete igoro ya bairi babo. Abraham gagotiania mokori emeremo ng'a tianie akamutianiria ase bachire akamotebia ng'a oge nogende ochike orusire omokungu Aaria bomano ase eng'encho bamanyete sobo. How are our children growing? Inwe aba bare iga, ekegori eke kende kere igoro ake, do they know anything? In fact iga enyaroka nere ng'o ntagete koreta iga iga chidakika ibere, nero echiche egere tomanye ero gose at least nemanyete kende gionsi ee inchuo aye ekero nkorangeria igo, nkorengereria omonto eproducer yane nkomanya are ng'a how we are going to do ekero tokonyora koruga aa. Bana mbamanyeti bamura bamwabo ise, bana mbamaeti bamura bamwabo ng'ina, mbamaeti sobo, mbamaeti ng'ina koro, and then you here you are toma gosinying'ana ki takuleta huyo moja dakika moja and then unapomuandaa vizuri ili akuje it's okay agocha igo tu taratibu eh nabo egocha morete koruga iga tunapoendelea kugumza pole pole buna ense ekoba gotoka hapo toma Thank you. Sorry, sorry. Good. Bono twensi nabo tora twasoa gochiga iga, history iga kere ase nkoseka are, bono amatuko aya aikire, tomae kogenda eeh taratibu mm. Eh, happy Sabbath. Happy Sabbath. Eh, totebie aye ning'o nase inwe nkaye. Samaritan Nkarukusheri Kerubo Kevin, seito Nyaparafo. Parafo ere. Ya Kisii. Kisii ne chiparafo ire ngebwate. Kere ase ngosekera kwange aya bono aye toigereire. Oyio nakorete form four. Aba nabake, this is what that is why we have our parents here, we have the young children and bono oyo okorire form four, kogenda are university, aria ase akogenda gochia, kogenda aranyore buna bono totebe sobo inspector, sobo koigwa abang'ina barenge 23 bwo omogaka ogembo, taibo? Bono nkogenda aranyore momura omwabo korwa ase endugu yaye oyomo, korwa oigwete agoteba ng'a nyapara inye, nyapara four ya Kisii, nyapara four ire ngachire Kisii. Ere tamanyeti omonto okorete form four oyo university agochia. Eh, okay. Ya oyo sobo kanyimbo moina. Taibo? Ee. Kanyimbo no sobo kogenda gochia iga, one of the big fans be chiredi chiaito buna akogenda gochia iga. Eh, ntebia ng'o bamura bamwabo tata omino bonsi? Bare babere. Bare, aha. My uncle Colmis Aha. na my daddy Philemon. Ntebi, bare oo tata omino na uncle yao. Ah, mo- eh, oria onde Collins onywomire? Eh, ameoa. Ah, naki auntie akorokwa? Sophia. Ntebi bamura bamwabo tato mama omino. Wako wawili. Aha. Eric Aha. na Andrew. Mbanywomete? Mmoja ndo ameoa. Aha, naki akorokwa? Bibi yake? Mm. Sijaimwona. Ojaimwona. Thank you. So mama omino ngai? Bobasi. Bobasi are? Bobasi ya Riobara. Maega, nsaiga. Eh, nere omwari eh no orochi nyacheki na nsaiga mahali. Riobara. Enamba. Do you know your cousins from your mother's side? Thank you. Tigara kabwa ndai nyoka. Ng'a abana nowe from the mother side bamanyiri from the that side barabwo at least nabamanyete gekora no bamenyete na barabwo. Okanda kuchiga. Ndiyo mwali wachiete onyogokoro. Kong'ani 2020. 2020. 5 years twanya kogenda oro. So changes chiakoreka no toramanya. Okay. Aye, buna bono aye Sheila. Shelly, gose Sheila? Shelly. Eh, ogotamanya abanto abairi baino, namagoso ao gose namagoso abaibori? I think ni makosa ya abaibori. Ase ki? Konya kori question yaye ndoro. Buna ki onye omoibori tarateba endororo, noende obande gose okobera iga aria ase otebirie obere, iga nominwe. Bera iga abwo. Na kando. Kogwata. Risiko igoro. Kwabeire obuya you been here kwa witness ng'a mogo tokonya goita ekegori eke eke bono Gen Z eye iga iga temanyeti sobo ng'ina tamaeti agoteba ng'a ochiari riobara lakini kenyoro takemanyeti at least presenter yaye alikuwa anajua ng'a iga asigete iga buna ekogenda oyo ere tiga tiga ring'ana ria Bono bono Shelly ogoteba ng'a egento gekoumerani mono aba abanto chicousins chiankosi mono na amatanga, emeyega eye chinyangi, such like omanyete korwa 2020 onye omonto tanya gokosoma amo omino, nabo ndaondoke sana ekiagera amakweri ao nabo are kera ase. Those are some of the things bikogera ng'a tiga ng'ende bomame chikomanya abanto baito. But finally Mr Mkate ondatebe ng'a nabo amang'ana agenderete gokong'a igo we have to appreciate ng'a nabo ense egenderete korora. Omanyere kwene kiri totebe ng'a inche nabeka eh. But finally gaki inche abana abatwaria na barabwo I want to appreciate you. Yes. At least you have shown ng'a keria eke momanyete naki ekio we cannot condemn you wholesomely. Biria motamanyeti nintwe bono ne echukumu yaito buna abaibori tobegeri. And I also have to appeal to the church. Abana tobarente ase enchera ya y'obokristo. I appreciate my church Nyamiobo, nibwate ebipindi ebiya sana, Nyamiobo SDA Church, bia abana na abalimu babo. I also appreciate the teachers be ase abana bane bagosoma Nyamiobo Primary School, abande mbare bari boarding, lakini ase abo bare I think they are doing good, na ase abana aba bonsi, igo nko appreciate abaibori baino koba kobanchera bache iga iga. I also have to appreciate my wife Jane, Kera ekero tware nkorunga ntomote ng'a mokate togocha korora ne studio togocha and she's watching. Oh yes. And my brothers na baria bonsi konya naikire gokwana barobwo I think they are live on TV Yes. watching egepindi eke. Naende mwekumeiri buna inche nekumeiri. Otherwise brother Mukate you are doing a great job. Thank you. Iga tonya gosupport ase egasi engiya. Amen. Naende ekero toranyore engaki ende we'll come with more children egere abana baigoke amaiso bamanye ng'a The world is in a good pace. Thank you. Mbuya mono. Mbuya mono mwensi ande onsi ase more ngokorera children's desk iga iga goika esabato egocha ekero naende toratore egepindi buna eke iga kia Sabbath mix children's desk kando tore ne egepindi bono amatera toake iga ekero tokogenda but ekero togokora korwa iga aria nipe eyio tokore korwa ase abana vile tusikie vile wanavyosema. Washa make sure umewasha kwenda juu. Good. Jambo lako la mwisho unaambia ama unatuambia ama unasalimia students, mami, wazazi wenye unasalimia? Aha. Nasema ni asante kwa kuwa mlikuwa mnatutazama. Nasalimia mamangu huko nyumbani, anti zangu, cousin zangu na pia marafiki zangu wa shule Sharon na Helen. Thank you. Na teacher? Nasalimia mwalimu wetu wa Kiingereza Teacher Rose, our class teacher Teacher Boni na walimu wengine. Thank you. Precious. I am thanking you for supporting us and looking us as we are presenting. I want to greet my father who is at home. Namsalimia. Yeye ndo aliambiwa habari nakuja hapa, kaniambia nijiprepare nitakuja. Na namshukuru. Na nawashukuru kwa kusupport my grandmother, alikuwa mgonjwa, sasa yuko nyumbani. Nasalimia walimu wangu, our class teacher Madam Maureen, na yeye ndo mwalimu wetu wa Kiingereza. Na nasalimia marafiki zangu wengine na masista zangu. Thank you. Nawasalimia waliotutazama katika hii station ya Getembe TV. Waliotutazama tunasema ni asante. Naomba mjiunge na hii kikundi cha Children Desk. Na nawasalimia waliotutazama, nawasalimia walimu wetu kwenye shule. Mungu awasaidie, na pia nawasalimia marafiki zetu. Thank you. Nawasalimia wale mama yangu mwenye ako kwa nyumba na linda sister yangu na babangu wakati huko kwa Tanga Elijah, na mwalimu wangu Mr. Josh mwenye anatufunza social studies, na marafiki zangu. Thank you. I don't know. Iko on. Chengo ngwakambuya mono adi currently ondete yumaite gose mande inche gwika maite nondima Lakini abakora. Kokwania amashabiki aria onsi pi barenge egetongo abaibori bane mamu Evelyn, daddy Philemon, brother angu Boaz na chisista chiane chionsi pi na abange bari tingobakwana marieta. Sawa. Nabo banchete egepindi kia mkate tugochakera tera sesenigwa na Sabbath mix wote wabarikiwe. Thank you. Thank you. Naye bono polisi naye bono singwagora. Ching'ana akora only that I wish you the best ase egasi ogende tokora egasi ya Nyasaye. Amen. Nyasaye akoe chinkuru mono. Amen. Asante. Thank you, all of you. Next Sabbath is another day. Na tokobanga. I'm appealing to all parents that there are few things you did not know about your children. Akitoa kurwaiga, there are those questions na nkoba boli gaiga sikuuliza because it was the introduction part. Kisha nkuba boli maswali next week ngora ngora igo nkoba tebinga ngogocha gocha nkaitoka kale then hivyo ni vizuri. Na kama nimekupatia nafasi tafadhali, kama nimekupatia nafasi mtoto wako aje studio. We are not going to discuss rocket science. I'm not going to shame your child. Tunataka tu vitu kama hizi. On the vegan kiegerete and then amboli what are like the words Jesus spoke. Unajua? Yesu alikuwa anasema the words like? Unajua? He said Love your neighbor as yourself. good. Aha, na huyo? Respect your father. Oh yes. Aha. I am the true vine. Si ndio? Good. Ndio tunavyoenda. Nyasaye gakobanchira ndi wiki egocha tutawafahamisha tutakuwa wapi nyatugocha gocha gaiga tutakuwa zaidi. God bless you all. Bye bye. But if you do take care. Nchenkwira nande gaiga egere ng'endere na Sabbath mix. Aha. God bless you. God bless. Wacha tuonane atatuombea. Dear life, Father, we know we are sinners, Father. May you forgive us and give us our wisdom, Father. Father, I pray for those who are looking for us, Father. May you help them and continue looking for us, Father. Even I pray for those who appreciate us, Father. May you help them, Father. I pray for travelers and visitors, Father. May you protect them, Father. Even I pray for this studio. May you help and grow, Father. Father, in Jesus' name, it is and pray.